Saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendo wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũkwetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Lilikana kana no ũtũme woni waku kwa nambanĩ ya 23915 kana mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Maũvoo tũla tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwĩĩ wa mũndũũme ũla ũnaĩte kumw'a silanganĩ wa Kĩmbene Makũyũ, Ũkamba wa Masakũ. Penina Malonza kũtũla mũtĩ silikalĩ sya kaũnti kwa kĩla ũkũweta ta ũleelu kũkitana na mbanga sya El Nino. Kithure Kindiki nĩwathana silikalĩ nĩkũkitana na mĩisyo ĩla ĩtonya kumĩla silanganĩ wa Masinga watũla. Na ũnywi na ũthoosya wa nzovi mbatane kwĩkinyĩa sokonĩ wa Tala, Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩa nĩ kana mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 37 nĩwaumw'a silanganĩ ũmwe mũnini wa Kĩmbene kĩsionĩ kya Kathianĩ kĩla kĩ Vota Mĩkũyũ Ũkambanĩ wa Masakũ. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa kivũ wa kĩvalo kĩĩ kĩnini kya Mĩkũyũ Peter Ngovu, ũla waelesya kana mwĩĩ wa mũndũũme ũũ na ũla wĩthĩĩtwe e mwau kwa mĩthenya ĩlĩ wooneka nĩ ene nthĩ ũthambalele kĩw'ũnĩ silanganĩ ũũ vala mamanyĩthw'a maovisa ma volisi ala mavika na kũmumya kĩw'ũnĩ na maũtwaa nyũmbanĩ sya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Masakũ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ndũanĩ ya Kathianĩ Vota kaũntinĩ ya Masakũ. Mwanake ũsu wa ũkũũ wa myaka 37 ewetwa ũnaendete kwĩtanĩthya na kũthenga sokonĩ wa Mĩkũyũ kwĩ Wakana wĩoo, vala enũkĩte ndakĩlanĩlya ũtũndanĩ, ũnatiũũkie na avosoka ndianĩ, vala ũnathĩtĩie vo. Mwĩĩ wake ndwĩthĩwa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ũlelete kĩw'ũnĩ, na ethĩĩtwe ndamanthwa kwa mĩthenya ĩlĩ kĩatĩanĩsyo nĩ andũ ma mũsyĩ na atũi. Mwana ũũ elikĩte kĩw'ũnĩ nĩ mwana wa sister yakwa. Nĩnakũniwe simũ, nĩsikũniwe simũ wĩoo, neewa nĩwaie. Na namea nĩmathi makalivoti. Kwoou kwakya ĩla nĩkũnie simũ ĩngĩ neewa ndanesa kwonekana. Na nĩ vaa nzĩanĩ nakũniwa simũ neewa nũlikile ooneka kĩw'ũnĩ na nũtũtiie. Na ti ĩyoo, saa 11, brother wa mwanake ũsu anambĩa nĩmaisye mwana-a-inyia aumĩte Mĩkũyũ, aumĩte kũnyw'a, na ndanavika mũsyĩ. Na ĩla ũnangũnĩie simũ, nĩnatavisye assistant chief wakwa, na ambĩa nũkũshughulikia maũndũ asu, na anatwĩa twete tũkũne livoti. Na ti ũmũnthĩ kwakya, nĩwangũnĩa simũ ĩngĩ ambĩa nĩwoonekana vaa ũsĩnĩ na ate thayũ. Kwĩanana na mũnini wa kivũ kĩsionĩ kĩĩ, Peter Ngovu, nĩ kana mwĩĩ wa mũtũtia ũsu nĩwesa kwoswa nĩ maovisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Machakos Level 5, ũkunĩkĩli mbee ũendee na ũtwaĩw'a. Vota Division. Mũthenya wa Wakana, mĩthenya ĩlĩ mĩvĩtu, nĩnakwatie report kana mwanake ũmwe wĩ na ũkũũ wa myaka 37 nũneethĩwa atanevika mũsyĩ, ĩtina wa kwĩtha anaumaalũkile masaa ma wĩoo, vala ũnaendie kwĩtanĩthya ilavu imwe syĩ ngalĩko ya Mĩkũyũ, vala nĩ mwaĩĩlo wa ũsĩ. Na ĩndĩ ũmũnthĩ kwakya nĩnakwata ũvoo kuma vala ve mũtumĩa wa kĩsio, kana mwĩĩ wake nĩwoneka ndianĩ ĩmwe silanga ĩvingĩtwe nĩ mwene nthĩ, ĩla tũtonya ũmĩta private dam kana weir, vala mwĩĩ wake weethĩwa vo. Nĩnatavya andũ, asikalĩ ma Vota Police, CI, na ene nthĩ nĩmooka na malika na ngoo ya ũlau na maumya mwĩĩ ũsu. Na ĩndĩ mwĩĩ nĩwatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Machakos Level 5 mortuary, nĩ kana ĩndĩ ũkunũkĩli ũendee. Yu andũ mbee wa atatũ nĩmaminĩte kwasya thayũ kuma ũkalĩkonĩ ũũ wa Vota, vala wĩtano ũendee na kumw'a kwa ene nthĩ kwĩsũvĩanĩa na kũeka ũthi kũla kwĩ masilanga na ndia, nĩ kenda kũsũvĩa mathayũ moo ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩĩwa mbua nene. Tũsũvĩe nũndũ nĩtũnaaisye syana ingĩ ilĩ syumwanĩ ilĩ nthelu ndũanĩ ya Weũnĩ, vaa vakuvĩ na Vota, ĩtina wasyo o kũi kũthambĩa isyĩma na twaasya mathayũ. Kwoou nĩ kwasya nĩ kyeva mũno nũndũ ĩvinda ya ĩlungu ya syumwa ilĩ nĩtaasya andũ atatũ. Na nĩngumya wĩtano kwa ene nthĩ, twĩsũvĩane na mbua na kĩw'ũ ĩvinda yĩĩ kwĩna mbua ya El Nino nĩ kana tũsũvĩe mathayũ maeke kwaa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kathianĩ Vota, kauntinĩ ya Masakũ. Minista mũvĩanĩ wa nthĩ sya ĩlembeta ya Africa wumĩlonĩ wa sua na nthĩ nũmũ Penina Malonza nĩwatũla silikalĩ imwe sya kaunti mũtĩ nũndũ wa kũlea kũthũkũma vamwe na silikalĩ nene kũkitana na mĩisyo ĩla yũkanĩtye na mbua ĩla yĩendee kua. Ayasya kana ve na kwĩkusya kwingĩ nthĩnĩ wa kũtetheesya kwĩtana ene nthĩ yĩla makitũkĩwa nĩ mbanga sya mbuanĩ. Malonza aineena kyathĩnĩ kya mathiko ma kala kana ka ũkũũ wa myaka 12 kanatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũtumbwa nĩ nyũmba kũya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ sya kaunti na ĩla nene kũtangĩĩa ene nthĩ yĩla mekũmbĩlwa nĩ mĩisyo ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, na ĩtina akũlya ene nthĩ methĩwe me na ũmĩĩsyo kana lelũ ũla wĩ sokonĩ wa kwa Sikũ na wĩthĩĩtwe ũte mũseũvye kwa ĩlungu yĩasa ĩvindanĩ ĩkuvĩ yũkĩte nũũminũkĩlĩĩlw'a. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Yeye ndiye anaweza kutupa pole na kutushikilia katika mioyo yetu. Ũneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, Mwandu Penina nĩwaweta kana silikalĩ ya katĩ ĩiĩte ũtee ilovia sya kw'oko ene nthĩ kumana na wanangĩko ũla ũetetwe nĩ mbua ya El Nino isionĩ imwe, vamwe na ũseũvyo wa malelũ ala mekwanangwa nĩ mbua. Serikali yetu ya Kenya ikiongozwa na Daktari William Samoei Ruto imeweza kutupea kitita cha pesa, bilioni 2.4 za kusaidia katika kuwapa wale walioathirika chakula pamoja na kusimamia mahitaji mengine. Vile vile, siku ya Alhamisi, katika kikao cha wale wanaoshughulika na mambo ya cha kabineti ambacho kina, cha baraza la mawaziri kinachoshughulika na mambo ya mafuriko, vile vile rais ameweza kutuongezea bilioni zingine 3 ambazo zitakuwa zikienda kwa mabarabara yaliyoharibika, bridge, zitasaidia pia katika uokoaji. Penina nĩwakũlya silikalĩ ya mũtiũko ĩkwate mbau ĩla ya katĩ kũsiĩĩa mbanga ila sietetwe nĩ mbua ĩla iendee na kua no kenda mwene nthĩ avikie na ũtetheka. Majanga ama ile tunaita disaster ni kazi ya serikali ile kuu na kazi vile vile ya serikali za ugatuzi. Kwa hivyo kila serikali katika viwango zake mbili wanahusika. Kwa hivyo wakati wanaona serikali kuu pengine imelete chakula, vile vile wananchi wangojee vile vile na usaidizi kutoka kwa county. Vile vile pia na ma NGOs wetu wanasaidia, lakini tungependa kusema huu usaidizi wa janga ama wa disaster uko katika hizo serikali mbili. Kwa hivyo ndugu zetu magavana wachukue mstari wa mbele ili tuweze kusaidiana. Tumeona kwingi kuna magavana wamejitokeza na wanasaidia, na kwingine wamejikunja, hawajatoka. Kwa hivyo ni wananchi vile vile wanapolia, walilie magavana wao kwa sababu wamepewa fedha. Ũtau nĩwathuthya mangavana mavikie na kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya ene nthĩ makitĩkĩwa nĩ mbanga ila syumanaa na mbua mbingĩ. Na hii wiki pekee tumeweza kutoa bilioni katika cha baraza la magavana vile vile waweze kureallocate, kama vile sisi serikali kuu hatukupangia haya, lakini kwa sababu ni disaster tuna reallocate zile funds zetu ili tusaidie wananchi. Kwa hivyo ningesema wito mkuu ni kwa serikali zetu za ugatuzi vile vile, ili jambo muhimu kabisa, tusipoteze watu na tusipoteze mali yetu wala mashamba yetu. Mwandu Penina nĩwosa ĩvuso yĩĩ kũmathuthya ene nthĩ na mũno ala matũmĩaa lelũ wa Kitui Kibwezi ngalĩko ya kwa Siko kũi sokonĩ wa Mbondoni methĩwe na mĩisyo kũĩkĩĩthya kana kĩlomita 26 ila itiele ta syũthi na ũminũkĩlw'a. Tutamalizia kwa sababu ni zile kilomita 26. Na nafikiri hata mmeona hivi karibuni, Waziri Murkomen aliweza kutuma watu wakakuja kuangalia, na iko katika mpango katika kumalizia. Kwa hivyo ni jambo ambalo serikali yetu imetia maanani sana, na unajua nimekuwa eneo hili na tulikuwa na rais pale upande wa Mwingi North, na hata akakumbushwa hiyo barabara na akasema ataitimiza kwa wakati wake. Kwa hivyo tuwe kidogo tu na subra na itamalizika. Serikali imeiekelea kipaumbele kwa sababu ilidesainiwa na tulimaliza hiyo maneno. Haisemekani hata kama imekwama, haitamaliziwa, itamaliziwa. Na ningependa kusema Waziri Murkomen ako katika mstari wa mbele kuhakikisha itamaliziwa. Minista ũũ ĩngĩ nĩwaelesya serikali ya katĩ ta ĩkũendeea na kũĩkĩĩthya kana ene nzĩ ala methĩĩtwe makĩtĩkĩwe nĩ mbanga sya mbua mbingĩ ta meũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ serikali ĩĩ. Na nimesikia swala la Garissa, kesho naibu rais pamoja nami, pamoja na waziri wa defense na waziri wa barabara, tutakuwa mahali pale na tutakuwa pamoja na NGO zote zile kubwa ambazo zinahusika katika mambo ya humanitarian, ili tuweze kuangalia mambo ya miji yetu. Leo hii tunapozungumza, Waziri Susan Nakhumicha pamoja na Linturi wako katika kaunti ya Meru na vile vile wataenda kaunti ya Isiolo, wakihudumia wale walioathirika, wakipeana madawa. Kũripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Minista mũveanĩ wa ũseseei na mũuo wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwatambũka silanganĩ wa Masinga kũthũima ũndũ kĩw'ũ kĩendee kusũa silanganĩ ũyũ wa Masinga, na vala waelesya silikalĩ ta yĩyũmbanĩtye kũthĩnĩkĩa mathĩna ala matonya kũetwe nĩ kĩw'ũ kwa ene nthĩ ala me ĩtheo wa masilanga ma Masinga, Kamburu, Gitaru na Kiambere, ethĩwa silanga wa Masinga nũũvikĩa kusũa kĩw'ũ na kũtũla. Ben Musau nũtũmbanĩsye livoti. Minista mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, aineena kavindanĩ kala evikĩte silanganĩ wa Masinga kũthũima ũndũ kĩw'ũ kĩendee na kusũa silanganĩ ũyũ, nĩwaweta ketha mbua nĩkũendeea na kua, silanga ũyũ nũkusũa mĩthenyanĩ 10 yũkĩte, kana mweinĩ ũmwe kwĩanana na kĩwango kya mbua ĩno. The water levels, where they are now, we are left with about 6 meters, and that will require, you know, anything between 15 and 30 days, depending on the amount of precipitation, to fill. But you know, you never know. The rains may decide to come back in huge torrents, and all of a sudden, within a week, the 6 meters that are remaining are full. Or they may come in small bits and take another 30 days. Na bwawa hili likijaa, maji haya yataelekea yakifuata mkondo wa mto Tana mpaka bwawa la mwisho la Kiambere. Kindiki eweta ene nthĩ kauntinĩ sya Embu, Kitui, Tharaka Nithi, Tana River na ĩla ya Garissa ta me mũisyonĩ wa kĩw'ũ kingĩ, ketha silanga ũyũ nũũtũla, na vala amwe ma ene nthĩ metha mailasimĩka kũthamĩĩa kũndũ kũtũlu. Right now we are anticipating about 3,000 people may be affected within Embu County. Another perhaps 2,000 people in Tharaka Nithi County. That's the estimate. In Kitui County, we expect approximately 25,000 people to be affected. And in Garissa County, it's likely to be much more than that, because that's where the biggest impact is likely to be felt. Tuna chakula cha kutosha, tuna madawa ya kutosha, tuna vifaa vya kutosha vya kusaidia wananchi kuhamia mahali kwingine kama mvua itaendelea, na vile vile tunahimiza wananchi wasiweke mzaha, na wakati huo ukifika, tutatumia njia zote kuokoa maisha ili tusije tukawa na watu zaidi ambao wamepoteza maisha yao. O kavindanĩ kau, Kindiki nĩwamaĩkĩĩthisya ene nthĩ, silikalĩ o vamwe na makundi angĩ mate ma kĩsilikalĩ ta me metho nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩ asũvĩĩku kwa kũmathamya na kũmaũngamĩa maũndũnĩ ma vata. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi hawaumizwi ama hawapotezi maisha kwa sababu ya maji kama mabwawa haya yatajaa, na tunaelekea hapo kuwapatia, kuungana nao na ili tuwapatie ilani ya kwamba kama wataalamu watatueleza ya kwamba mabwawa haya yameanza kujaa, itawalazimu sisi kuwatoa pale kama serikali kwa nguvu, kuokoa maisha yao, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watakuwa salama. Tutawatafutia mahali pa kwenda, tutawapatia mahali pa kukaa, tutawapatia chakula, madawa na mahitaji mengine ambayo wanahitaji mpaka wakati mvua itapungua ndio waweze kurudi. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kwa ĩvinda yĩngĩ, ene nthĩ kuma Tala me mũamba na mũnini wa Kivu wa Chaume Ancent Musembi na MCA wa Tala Jackson Ndaka nĩmatwaĩĩsya mũsako wa kũleana na ũtwi na ũthoosya wa nzovi mbatane sokonĩ wa Tala. Aa nĩmekĩa mbĩnĩ esilĩlw'a elĩ ma ũtwi na ũthoosya wa nzovi mũthemba wa chang'aa na kũmanengeleanĩlya kwĩla kwĩ maovisaa ma volisi kĩsesenĩ kya Tala no kana mesĩle mokonĩ ma mĩao. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ maiteta syana sya sukulu ta ilikĩte ũnyw'ĩnĩ wa nzovi nthũku na kwasya mwolooto wa kĩsomo na maũndũ ma ũng'ei kwongeleka, vala maweta mayĩsa ĩtĩkĩla maũndũ kana mũndũ o na ũmwe kwananga nzyawa sya ĩvinda yũkĩte. Nake MCA wa Tala nĩwamenda maovisaa ma volisi maeke ũleela wĩanĩ woo na kwosea matambya onthe ala methĩĩtwe maithoosya ndawa sya kũmila kana nzovi mbatane kĩsionĩ kĩĩ. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩsye livoti. Mũnini wa Kivu wa kĩvalo kya Chaume kũya Tala, Ancent Musembi, aĩkĩĩthya kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa aya o ta ũu kũkwata nzovi ĩno mbatane mũthemba wa chang'aa. Aweta kana mayĩsa ũsyoka nĩ ĩtina na maendeea na ĩkĩa kĩthito kwĩthĩwa nzovi ĩno mbatane ĩendee na kũete maũthũku nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ na mawĩthyũlũlũko makyo. Mũthenyanĩ ũmũnthĩ nĩtavamĩa andũ aa matesaa chang'aa kũkũ Tala, na nĩtafanikiwa kũkwata andũ elĩ tũtetheanĩsye na MCA wa kĩlio kĩkĩ kya Tala Ward na members of community, na nengĩ mũũngamo witũ nĩ chang'aa no kĩthelile kũũ kwitũ, nũndũ nĩ kĩetete mathara maingĩ mũno na kĩyĩtĩkĩlĩtw'e. Kwoou nĩtũũvambana namo vyũ tĩtie kyathela, na chang'aa kĩisyoka ĩtĩkĩlw'a ĩngĩ na kĩiketĩkĩlw'a ĩngĩ. Kĩĩ maweta kana kĩendee na ũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩsomo, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ, kwĩthĩwa amwe maendee na ũlika mĩtuonĩ ya ũnywi ũyũ wa nzovi mbatane. Nĩtakwata chang'aa lita 10, na kwanza ĩvindanĩ yĩĩ ya msimu wa Christmas, nĩkwĩtha yu ta yu syana syĩ sukulu, syĩ kũũ mĩsyĩnĩ sivungie sukulu, nĩsyĩthĩĩtwe imwe ienda ũtemtiwa kũnyw'a chang'aa, na nĩtĩũsisya vyũ vai mũndũ etata ũta chang'aa o na ĩmwe kũũ Tala, nĩkĩũthela vyũ, vai mũndũ ũkata chang'aa Tala. Kwĩ syana siũnyw'a syonthe, syana syaekie ũsoma, vaa vau kwitũ, ũkai wĩthĩa nũkĩki, wĩthĩa na mũndũ imwĩtya mbesa sya lĩu nũkĩ ũkũkumĩsya. Amwe ma ene nthĩ na mũno mũno ala matethasya maviasala kĩvathũkany'o sokonĩ ũyũ wa Tala maelesya kana vethĩtwe na thĩna mũnene wa ũsangili, na ĩngĩ ũthoosya wa ndawa mbatane kwĩkathĩa mũno sokonĩ ũyũ wa Tala, maenda matambya metu mose ala methĩtwe maitwaĩĩsya maũndũ aya me ũvathũkanu na mĩao. Yaona soko yĩũkĩta soko wa Tala. Ona ĩtina vaa ĩtheo wa kwa chifu, vau ve kĩveti kĩtesaa ũkĩ vau. Kĩla kĩngĩ, ĩ Tala yonthe ti vangi, ti ũkĩ. Nyie nasaanĩw'e. Nĩkũlya-ĩ, ithyĩ kũũ no kwĩ silikalĩ, na syana syatw'ĩka nzangili ya ũnyw'a ũkĩ, na aũme makomaa ivĩlanĩ? Nĩkũlya silikalĩ ya Tala yĩĩva? Twenda immediately, ta inyie nũngamĩte soko wa Tala, tũkwatĩwe mĩsyĩ ĩsu na atavany'a ĩtatũ. Nyie nĩatĩĩa makinya ma Deputy President ũndũ ũkwasya. Asya vaikethĩwa kyaũ? Ũkĩ. Ĩla onasisya ona kũya kwoo, manyuo ũkĩ kula nĩsyolekile. Nake kula sya Kalonzo ioleka, nzyaĩĩsye. Nake MCA wa Tala, Jackson Ndaka, aimenda maovisa ma volisi kwongelanga kĩthito nthĩnĩ wa kwĩkĩa mbĩnĩ ala methĩĩtwe maitũla mĩao kwa kũthoosya ndawa mbatane kana nzovi mbatane ũvathũkanu na mĩao sokonĩ wa Tala, na mũno mũno masaanĩ ma wĩoo. Na tĩsaanĩw'a mũno vaa Tala, twĩ na asikalĩ maĩvawa koti yitũ, na mbesa sitũ nĩ serikali. Tĩsaanĩw'a koti ũsu witũ maĩvawa ona maitũnengaa ndaĩa, makĩtaa ikwosea yĩana yĩana, na ũkĩ ũyĩendeea na ũtewa. Kwoou tĩkũlya Bwana Kindiki with immediate effect, police station ĩno ya Tala tĩkwenda mũsikalĩ wĩvo maondoke. Nũndũ kũũ nĩkw'o kusĩe vangi, wenda vangi ũkatala. Wenda ndawa sya kũmila ũkatala. Wenda chang'aa ũkatala. Wenda vandũ vala ũyĩ wa mĩtũkĩ ũkatala. Ya sawa, na nĩtĩvaa koti. Atĩkũlya President William Ruto, serikali yake, kĩla mũthenya yongela koti, ũtukũ na mũthenya. Atĩasya koti ũsu tĩkwĩtw'a, ona w'o ũ koti. Ndũkeie kũnengwa ndaĩa koti wa mwene nthĩ. Kwoou ene nthĩ ma Tala nĩtwalea with immediate effect, na twasya nĩtũnoie, na Tala vatw'ĩkie nĩvo vaetewe aũme ala menda ũkomantha mbesa kwa mĩtũkĩ. Nũndũ wĩoo Land Rover yĩthiũũkaa yosete yĩana, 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 na ndi ũndũ yĩkaa, na syavika saa 4, maipaki ngalĩ na mayũngama. Na ithyĩ andũ ma Tala nĩtwasya enough is enough. Na nĩtwaneenie na Waziri Kindiki na Mheshimiwa witũ Mule na Mheshimiwa Senator mathi nginya ovisinĩ wa Kindiki, na atwĩa nũkũtũvetangĩa vaa andũ ala taitye avetange, na nginya mũvaka ona ũmũnthĩ ndaavetanga. Tĩkũlya Kindiki ĩ, no tĩvaa koti ithyĩ andũ ma Kenya? Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũvea wĩ mwanya mũndũ Boni Mũtĩsya nĩ kwĩthĩwa watũmbanĩsya ngewa ta ĩsu. Na ĩndĩ livoti ĩsu nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ wa mbee. Nĩtwĩsyokethya nĩ maũvoo mbeange, twĩkũlya ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa. Wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka. Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nata Nĩtwaĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Syana syaku nĩsyo ũnĩ waku. Manyĩsya kana kaku vata wa kwia mbesa ke kanini o vamwe na kwĩvanga kwondũ wa ĩvinda yũkĩte na Solution Sacco Ipo Junior Account. Mavundĩsye kana kĩla silingi nĩ wa vata na nũtetheeasya ĩvinda yũkĩte ya thayũ, na ve vata wa kwia mbesa imwe ũtee no kana kwĩyũkĩlya ũnĩnĩ woo. Vingũa akaunti ya Ipo Junior mbongenĩ kĩvathũkany'o vakuvĩ naku, na ũyĩkwatĩa Ipo Junior Piggy Bank mana, na ĩla ĩkaũtetheeasya ĩla ũkwenda kumalũkya syana katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972, kana mũtandaonĩ witũ ta w'o www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Nĩnaũthokya nĩ kenda tũsonge na mbee. Masindano ma mbathi na mawonany'o ma kĩthĩo Kenya nĩmambĩĩisye kwĩ ũmũnthĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Wote Technical ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni. Masindano aa mavingũwa nĩ mũandĩki mũnene mũveanĩ wa kĩthĩo na mĩvae Kenya, Ummy Bashir, e mũamba na ngavana wa kaunti ya Makueni, Honourable Mutula Kilonzo. O tondũ Caleb Kyalo, mũandĩki witũ wa maũvoo, ũkũtũelesya nĩ kana masindano aa maetete vamwe andũ kuma kaunti syonthe Kenya na maikwatĩw'a ũkua ilungu ya kyumwa kĩima. Ummy eweta kana masindano aa nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete ũũmwe nthĩ ya Kenya vamwe na kumĩlya syĩthĩo sya vata sya mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. I now declare the 96th edition of Kenya Music and Cultural Festival officially open. Mũandĩki mũnene mũveanĩ wa kĩthĩo na maũndũ ma mĩvae, Mũwandu Ummy Bashir, akĩvingũa masindano ma mbathi na maũndũ ma kĩkĩthĩo na ala mekũendeea kĩmanyĩsyonĩ kya Wote Technical kwa kĩlungu kya kyumwa kĩima. Bashir akĩweta kana masindano aa nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete ũũmwe wa Kenya vamwe na kũthangaasya ene nthĩ ĩũlũ wa kũmbatĩlya mĩtuo mĩseo na ĩla yĩũkony'a kĩthĩo. I am informed that the festival brings together communities from all corners of our republic, showcasing diverse cultural expressions, including our traditional music, dance, storytelling and drama, as well as emerging expressions such as film and contemporary dances. Kavindanĩ kau, ngavana wa vaa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana kaunti ya Makueni nĩ ĩmwe wa kaunti ila nthwii kĩkĩthĩo na ũtalii, kũu akĩweta kana yĩ na kĩthĩo kya makanisa ala maĩ ma mbee ma ĩvinda ya mũkoloni, na vangĩ historia ndĩtu, na ĩla yĩũkony'a mĩnyambũ ya Tsavo ĩla yesĩkanie ta man-eaters. Ngavana nĩwenda silikalĩ mũnene ũtetheesye kũtũngwa kwa mĩtwe ya mĩnyambũ ĩsu, na ĩla yatwaiwe mũingo, akĩweta kana nĩ kũete ũtalii vamwe na ũthwii mwingĩ nthĩ ya Kenya na kaunti ya Makueni. Makueni iko na vitu vingi ambavyo vinafaa kuwekwa katika utamaduni wa Kenya. Nimesema mkienda kutafuta kichwa cha Koitalel Arap Samoei, ambaye kichwa chake kilipelekwa katika nchi ya Uingereza, mtafute simba wetu ambao walichukuliwa kule Man-Eaters wakapelekwa Uingereza, mturudishie Makueni. The Man-Eaters of Tsavo zirudishwe, ili tuweze pia kukuwa na kitu ambacho kinaweza kutumika kama tourism circuit. Ngavana akĩthokya asindani onthe ala maelekele kaunti ya Makueni kwondũ wa masindano aya, nake mũandĩki mũnene mũveanĩ ũyũ nĩwaweta kana kwa ĩlungu ya myaka 96 Kenya yĩthĩĩtwe ĩkĩtanĩa masindano aya, ĩndĩ yu nĩvekwĩtha vena kyaa kĩnene kya mũvea wa nthĩ yonthe na ũla wĩsĩkanĩe ta UNESCO, na ũla ũkwĩtha ndũkũna Kenya njeki vanene ĩũlũ wa maũndũ meũkony'a kĩthĩo. And it shows something about Kenyans, that we love music, we love culture. So there's something special about Kenyans, and I'm happy that is happening in Makueni, and urge all counties on the way, wakuje. Watu wote wakuje Wote. And this will not be done just by Makueni County or national government. We need UNESCO itself to support us in this. Currently, about a week ago, Kenya has got a seat at the World Heritage Committee, which we have never sat at. It is an opportunity for us to acknowledge the fact that we'll add even our heritage sites. We currently have seven UNESCO World Heritage Sites. So we are going to add those sites now that we have a seat at the table. We are going to start reparation of our artifacts, starting with this man-eaters lion skulls. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na tũisonga na mbee, ene nthĩ kĩsionĩ kya Maganda, Miritini, kĩlĩonĩ mbunge kya Jomvu, kũya kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩmakũlya silikalĩ nene kũlikĩla katĩ na kũmetana na itonga imwe na ila mekũweta kana nilikĩlĩte mũlati wa waki wa mũtambo wa ngalĩ ya mwaki wa matukũ aa kuma Miritini kũthi Mombasa na kũkwatanw'a na SGR na kwenda meũvye isio sya itheka vandũ va ene nthĩ aa. Ene nthĩ aa nĩmonany'a kĩmako kyoo kumana na ĩtambya ya itonga ii, na ila mekũweta kana nĩmatatĩte nzĩa syonthe kũmasiĩĩa, ĩndĩ vai nzikaĩo syoo inavikĩe kũsyaa matunda. Memitũla mũtĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa na ndongoi ngalĩko sya Jomvu kwa kũlea kũmatethya na kũmalikĩla maivenwa nĩ itonga ii. Angelina Musee nũkũtũelesya. Na kama mimi hivi sasa, mimi ni mama mjane, sina pahali pa kuenda nikivunjika kama sasa. Ninaondoka kwa mradi wa reli, pesa yenye niliyopewa nafikiria nitakwenda kufanyia nini? Haitoshi kununua ploti, haitoshi kujenga, haitoshi. Nĩ kĩĩo kya ene nthĩ aa maiweta kana ĩtina wa mũlati ũũ kwambĩĩsw'a mwakanĩ wa 2009, nĩmathĩtwe kana kĩla ũmwe akatũngĩwe ngalama. Ĩndĩ yu ve itonga imwe iyumĩlĩte na kũweta kana kĩsio kĩĩ kya itheka nĩkyo vala itonga ii nĩsyo ikũĩvwa ngalama ya kĩtheka, vala ene nthĩ aa makũweta kana kũu nĩ kũnyamaasw'a nĩkwĩthĩwa itonga ii iyĩsĩkĩe nĩ mũndũ kĩsionĩ kĩĩ kya Maganda. Tafadhali, tafadhali Rais, nakuomba Rais, nakuomba Rais, mimi mama mjane, nakuomba tutafutie pahali kama kule Mirironi ambako mwataka kujenga nyumba za serikali. Naomba watu tuliko hapa zaidi ya 300 tutengewe sehemu yetu. Kitu ambacho kinanikwaza mimi, ile reli ya kwanza ilipita, awadi yangu ilikuwa ni 89,000. Na sijalipwa mpaka leo, hata sina nyumba mpaka leo. Na hii pia na imekuja hivyo hivyo na dhulma ndani yake. Kuna wenyewe wamejitokeza ambao kwamba wao wanadai watapata hiyo haki, ambao na sisi ambao tumepata zile allotment papers, ambao ni wakazi wa hapa Miritini, tunakosa hiyo haki yetu. Tunaambiwa tutalipwa development, lakini land hatutalipwa. Mĩsyĩ ĩna ĩla nĩ mbee wa 300 nĩkũweta kana kũu nĩ kũvenwa mũthenya, maimenda silikalĩ kũlikĩlya katĩ na kũmetana nĩ kana makwate aki na kũtũngĩwa ngalama ĩla yaĩlĩte mathi makamanze isio ingĩ mavikĩĩe kwaka. Huu ni wizi na ni dhalimu ambao umepitika kotini juzi. Huyu Mkikuyu ametoka Nyeri, hajaishi Miritini, na hao washtakiwa pia hapa hawajaishi Miritini. Ni washtakiwa feki ambao hawajulikani Miritini. Leo hii tunaambiwa kwamba tutalipwa maendeleo, hatulipwi shamba. Wakati ukilipwa maendeleo, umelipwa nyumba, hujalipwa ardhi. Na vile sasa ardhi ziko ghali sana. Watarajia si tuende wapi? Tumejaribu kuinuka, wanazidi kutuangusha chini. Si tumesimama pale pale na msimamo wetu. Tunamiliki ardhi ya Maganda. Kila mtu ana karatasi yake, ana dokumenti yake. Wale mabwenyenye ambao wameingilia kati, tunataka kujua wametoa wapi hizo dokumenti gushi. Na hatujawahi kuwaona Miritini, si wakazi wa Miritini. Majina yote yaliyoorodheshwa pale hayajatokea hata kwa Kenyan Gazette, ya kuwa hawa ndo beneficiaries. Yaliyotokea ni sisi, majina yetu na yamebandikwa mpaka kwa assistant chief pale, ACC, I mean, na pale pale yenyewe mpaka tumefukuzwa kwa sababu tusifanye press, kwa sababu pale pale kunapeanwa awards letter. Na watu katika awards letter, mimi mwenyewe tumepewa awards letter yetu pia nimeiangalia, kwa land hatujalipwa, na katika orodha pale tumeorodheshwa kuwa tunalipwa land na development. How come hii land haijalipwa, inapewa 0.00? Bwana President, ulisema serikali yako ni ya bottom up. We are bottom, we wanna go up. Ni hayo tu, President. Si tulipwe ardhi yetu. Hiyo ndo tunataka. Ene nthĩ aa nĩmakwete kana ti anĩe nĩ mũvango ũũ wa kũtũngĩwa ngalama na ũla mataĩtĩkĩlana kavindanĩ kala mũlati ũũ wambĩĩsw'e, maiweta kana ethĩwa maivikĩe kũĩvwa itheka, meetiwa mate na mawĩkalo. Twashangaa, tumeona wamestaki. Alafu wamesahau ya kwamba Miritini tuko na police station. Wameenda kuripoti police station ambayo inaitwa Changamwe Police Station. Kumaanisha hao watu, ile ukweli ni watu wamepanga mipango yao kwa meza, wakamaliza na wakaandika ile police station, na wale ambao wanaambiwa wanakaa huko hawajulikani, hakuna mtu wa Maganda anawajua. Tumehoji mpaka tukaenda kwa chief. Chief amesema hata hajui hao ambao wanaitwa nani, hao ambao wameshtakiwa waliambiwa watoke, hakuna. Kwa hivyo hizo ni zile vitu vya kule msituni, wanajaribu kunyanyasa watu wa pwani, kwa sababu wa pwani wamezoea kudhulumiwa. Watu wa pwani wamezoea kudhulumiwa, maana hawana mtetezi. Ajabu ni kwamba tumepata title deeds, na hizi title deeds huwa zinakuja wakati wa projects ikianza. Na these title deeds tukifuatilia, zingine ziko Gusii, na zingine pia ziko na case kotini, na they wanted to be awarded MGR, SGR link. Hata hivi tuko na document moja inasemekana wameshinda case kotini within the scheme. Nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na ndongoi kĩsionĩ kĩĩ kya Jomvu kwa kũkilĩĩlya kĩĩ vala makũlya silikalĩ nene ĩvikĩe kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetaana. Mheshimiwa wetu Nzai, twakuomba wewe uko bavuni kwa rais, twakuomba umwambie, wewe ni mshauri wa rais, twakuomba, twakuomba Nzai, twakuomba Nzai, twakuomba, twakulalamikia. Kama mtetezi tulikuwa tukitegemea hapa mbunge wetu ambaye tumemchagua, hajawahi kanyaga Maganda. Na anaona watu wanatolewa. Nauliza, ni mheshimiwa tuliyemchagua wa kutetea watu ama alienda kutetea watu Nyali? Swali yangu Mheshimiwa Badi, Badi tulikuchagua kama mbunge wa huku, lakini tunashangaa watu wako wanalia. Twakutushangaza, hata kwa nyumba yako ulia, mheshimiwa, si utokee uambie watu wako wanaenda wapi? Tunaomba Mheshimiwa Rais, ingilia kati, utusaidie, because the governor of Mombasa County don't want to help us. Tumeenda maofisi, even reception, ako na askari kwa ofisi. We have got the documents, tuliwapelekea barua, they are not responding. Mũlati ũũ nĩ wa waki wa nzĩa ya ngalĩ ya mwaki na ũla ũkwatanĩtye SGR kũthi mũsyĩnĩ wa Mombasa na ũla ũendee kũseũvw'a. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩkwatye ĩndĩ silikalĩ nĩkũlikĩĩla na kũmetaana ene nthĩ kauntinĩ ĩsu. Na twĩsonga na mbee nĩ kana nzama nini ya ũiiti nzamanĩ ya magavana ungu wa mwene kĩvĩla wayo, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki, yasya silikalĩ sya kaunti nĩsyĩkwaĩlya ũiiti na ithimi kana ithimi sya ũwau wa kansa nthĩnĩ wa sivitalĩ syonthe. Kũatĩanĩa nake, Gavana Njuki, nĩ kana awau aingĩ ma kanza mamanyĩka ĩvinda yendete mũno na kũtuma vethĩwa na wasyo, na kĩla mekwenda nĩ kĩla mwene nthĩ aĩkĩĩthye kana nĩwathimwa ũwau wa kanza. O ĩngĩ nĩwaweta kana ũwau wa kanza oyu wĩ namba ya katatũ ta ũwau ũla ũkete kũwaa ene nthĩ vaa Kenya. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Mwene kĩvĩla wa maũndũ ma ũiiti nzamanĩ ya magavana COG, ũla ĩngĩ nĩwe gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, nĩwendaa silikalĩ sya kaunti kwĩkĩa mĩtambo ya kũthima ũwau wa kanza nĩ kenda kũsiĩĩa tene ũwau ũũ. Hatuwezi kuwa na pigana na kansa katika mahospitali zetu kubwa peke yake. Lazima tuhakikishe kwamba screening na testing, hizo huduma tunataka zikuwe, na saa hii bado ziko katika center zetu zote katika Tharaka Nithi. Ukienda dispensary yetu, tunafaa kuwa kuna mtu anaweza fanya hiyo basic screening, lakini saa ingine tunaweza kuwa hatuna capacity mzuri sana kila pahali. Kwĩanana na Gavana Njuki nĩ kana aingĩ ma awau ala methĩĩtwe maivinyĩwa mũno nĩ ũwau ũũ, na ala methĩĩtwe ũikwatĩkana wĩ mũselee, ũndũ ũla ũkũweta ta mũisyo mũnene kwa awau aa. Wewe uwe nani ama nani, uende ufanyiwe screening ya kansa. Itaanza na mimi Muthomi Njuki, itaanza na nyinyi ambaye mnachukua hii habari. Wale wanaogopa, wacha kuogopa, angaliwa, kwa sababu iko na hii ni ile tunaita non-communicable disease, si ugonjwa ambaye unaweza ambukiza mwingine, ni ugonjwa ambaye iko katika sisi, na ukiwa nayo itakuumiza wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine itaguza kwa sababu iko ndani yako. It's not communicable. Na tungependa hiyo ikuwe na mass testing, mass screening katika Tharaka Nithi. Kwa hivyo tungependa msaidie sisi na hadi ya advocacy ya kuambia watu waende wafanyiwe hiyo testing. We will be donating some training models to facilitate the capacity building and training of health workers in the various facilities in a bid to support our efforts in improving the lives of women and children. Aineenea kũya Chuka kavindanĩ kala ĩkomanĩte na makundi amwe mate ma kĩsilikalĩ, nĩwendekethya kwambatw'a kwa isese imwe sya ũiiti nĩ kenda ivikĩe kĩwango kya level 1 na level 2 nĩ kenda kũtetheesya kũthima tene ũwau ũũ wĩ mũisyo. Tumesema kama counties tuta pool resources together, tutumie regional centers ambayo itatengenezwa, kwa sababu kutengeza treatment center ya radiotherapy iko na pesa mingi kama 600 million kwenda juu, ambaye tukiamua tutengeze moja leo na pesa ya Tharaka Nithi County peke yake, itabidi tufunge department ingine zote kwa miaka 2 ndio iwezekane. Lakini ile treatment ingine kama chemotherapy na hizi zingine basics zinapatikana hapa. Radiotherapy tunaweza fanya sharing na zile department zingine ama ile county ingine kama Nairobi. Pia tutatengeza center katika Meru area hii, so, ili tutashare kama counties kama sita. Kuna moja itatengezwa Nyeri, fanywe sharing na ile counties za Central. Ingine inafanywa Garissa, kwa zile centers zingine ziko area ya Northeastern na pande hiyo, ili tushare hizi, na ingine iko Nakuru ya pande ya Rift Valley na ingine Kisumu. Kwa hivyo si lazima kila county ikuwe nayo. Hii ni vitu tunaweza share, lakini hii ingine kidogo kidogo hapa ambaye sisi tunataka kukua kibao mbele na kuzuia kuliko kuponya. Again, we've discussed about advocating for more preventive services, including HPV vaccines and other preventive services that can be offered through community health promoters. Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ nĩ na mũvea wa mwanya kwĩthĩwa wendee na ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Mauvoo. Livoti ĩsu yake Joseph Kitheka nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ wa kelĩ, na tũikũlya ndũkathi vaasa nũndũ nĩtwalyũkĩte na maũvoo mbeange. Siasa nĩ kũthimana akili. Mambo ya handshake hawataki. We don't want to shake anybody's hand. Let us reason together. Kũvaka ndeto mauta na ujuzi wa kũlikany'a na kũsingany'a ndeto. These things are never given, they are grabbed. Huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya. Who deal with the issues that Kenyans are raising? Tunataka self-determination. Ngalĩko ino syĩlĩ syĩsukumana, syĩsukumane, syĩtata ũvalũka, syĩtata ũvalũka. Na mwiso, ũkesa ona ũsyekalanga. Siasa nĩ kũtea kwa nzĩa yĩ mwanya, ĩndĩ ũthũku nĩ kũtea syene. Truth of the matter is that William Ruto is the president. Yu myaka ĩlĩ, now'o ketha yĩkaumĩlya kamũndũ. Ĩla Kalonzo waisye nĩwatw'ĩka mũndũ wa kw'oko, nake Raila atia ũpinzani alika katika silikalĩ. Silikalĩ yanangĩkĩie. Laundi ũũ tũkĩte 2027, no tũvĩndũa ngalĩ, tũkasisya Kalonzo enookethya kĩndũ kĩĩ kĩendete. Mheshimiwa Kalonzo aĩlĩte kwĩthwa e mbee vyũ. Ũndũ tũkwĩkua ta atongoi twĩsomethya syana sitũ kyaũ? Na vavikwa vau, no nginya ũkwate kĩndũ kya mama kana ũkĩkwate mbya, ĩndĩ ĩsũvĩe mũno kũkwata mboo. When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Na nyie nĩ woni. Hii serikali ya hustler, wanafikiri hii serikali ya hustler watapata chochote kwa hii serikali? We do not want a share in Kenya Kwanza government. Mũtinda na mũkũndũ nũkũndũka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Hatutakubali tena. Namba siikengana, ĩndĩ kwĩ ala matũmĩaa i namba kũkengana. Ũvũngũ kũetwe ta ũw'o, na ũw'o kũtw'ĩkĩthw'a ũvũngũ. Kũtw'ĩkĩka mũndũ akethaa kĩla wavanda, ĩndĩ siasanĩ kwĩ ala makethaa kũla mataavanda, na ve ala mavandaa kũla matekaaketha. Ũseo nĩ kana ĩkũmbĩnĩ vaikosa mũsakwa wa kĩla mũndũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavilany'a mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM methĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo, mĩo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya tũsonge na mbee. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana livoti ya ũneenany'a wa vamwe katĩ wa silikalĩ na ũlei yu nĩnenganiwe kwĩ ũtongoi wa mbunge nene kũneenanĩw'a. Aiweta ethĩwa livoti ĩsu nĩkũthũkũmĩthw'a nĩkũete mĩtuo mĩseo nthĩnĩ wa syama sya kĩũteti. Kalonzo eweta nthĩnĩ wa mawendekethyo ma livoti ĩĩ, mũtongoi w'onthe ũsakũĩtwe na kyama kĩna na aithamĩĩa kyamanĩ kĩngĩ akeethĩawa aikũĩthw'a. Aneena kyathĩnĩ kĩmwe kũũya kauntinĩ ya Siaya e mũamba na ndongoi ingĩ, e vo mũyũmbe wa Matũngũlũ Stephen Mule na ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui Irene Kasalu. Tumepelekea kina Opiyo Wandayi na deputy majority leader wake hapa, member for Kathiani, tumepeleka mawazo yetu, recommendations zetu kwamba tuna recommend article 103 irekebishwe ya katiba yetu, katiba 2010, ili kwamba mjumbe akipatiwa hatua za kinidhamu na chama chake, kama hapa ODM inatawala, si ni kweli? Si ni kweli? Kama mtu anakosea nidhamu chama chake na haswa uongozi, alafu mambo hayo yaonekane, idhihirishwe wazi kwamba ako na makosa na ametolewa kwa orodha ya wanachama wa chama, na hiyo ikifanyika, vyama ni vingi Kenya, akitolewa anaweza kwenda hiyo ya Maina Njenga. Kwa hivyo sio vile ilikuwa tu KANU peke yake, because lazima utii ama ufuate uadilifu wa chama chako. Kwa hivyo ikifanyika hivyo, katiba itarekebishwa, mjumbe kama huyo ama MCA kama huyo anawacha mamlaka, kunafanyika uchaguzi kwake mara moja. Umesikia hiyo nimesema? There will be by-elections. Na hiyo kitu hata Wakenya kwisha wenyewe wanakubali, because wana mashida zao, ili kuwe na discipline in our conduct of a multi-party democracy. Mmelia mkasema maisha imekuwa ngumu, ama huku iko rahisi? Si ni ngumu? Maisha imekuwa ngumu, na kule kwa dialogue, watu wenye tulikuwa tumetuma huko, His Excellency Kalonzo wanafanya. Lakini sisi tukiangalia wanaendelea kuharibu. Si ni ukweli? Mimi nataka kuuliza tu jambo moja, watu wa Siaya. Mkiwekewa Gachagua hapa na mwekewe Kalonzo hapa, mtabeba nani? Mtabeba nani? Kwa hivyo nataka niambie Ichung'wah akiwa kule Eldoret, nimesikia amesema ati akisimama na Kalonzo anaweza chukua uongozi na urudishie Ruto na Gachagua. Hajui hawa watu tunapeleka nyumbani. Kwa hivyo, Bwana Ichung'wah, pea Mheshimiwa Kalonzo heshima. Kama unataka kushindana na Kalonzo, kuja ushindane na mimi, nikuangushe, pajichore mtu. Na tũilika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya athaũki ma aũme na aka masũvĩe ilovia syoo maikekũmbĩlwe nĩ ũkya ĩvindanĩ ya ũkũũ woo. Nĩwakany'a maovisa ma volisi ala methĩĩtwe na mĩtuo mĩthũku vamwe na makivũ kwĩkony'a na ũnywi wa ndawa sya kũmila vamwe na nzovi mbatane. Nĩwaelesya kana nthĩ ya Kenya yĩna lĩu wa kwĩana kumana na mbua ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa na kwĩthĩwa aĩmi mananengiwe fertilizer nĩ silikalĩ. Ayumbũla kana silikalĩ nĩyĩendee kwaa masinĩ sya kũnyasya mbeũ ya mbemba kĩeleelonĩ kya kũolanga ngetha ĩte mbiku. We run is all about running clean. Yes, for the first. Katika ile five pillars ya Kenya Kwanza, moja ni mambo ya digital superhighway and the creative economy, mambo ya talent, ya kwamba vile waziri amesema, talanta, hela, pia hii maneno ya ukimbiaji ikuwe ni mambo ya pesa, na tunajua iko pesa mingi sana kwa hii maneno ya ukimbiaji. Mimi mwenyewe kama ningejua zamani iko pesa kwa hii maneno ya kukimbia, ni vile nilichelewa. Huko kwetu hatukuwa tunajua hii mambo ya kukimbia pia iko pesa. Mimi mwenyewe ningekuwa mtu ya gold medalist, kwa sababu sisi pesa tunataka. Na kwa hivyo nyinyi mjipange na hii maneno ya kukimbia, iko pesa ya kutosha hapo. Na tunataka kuuliza wanariadha wetu, wale ambaye mumefanikiwa kupata ushindi duniani na kutunukiwa zawadi ya pesa, hizo pesa mchunge na muegeze vizuri, ndio hapo mbele katika maisha yenu mkiwa wazee mnaweza kuishi na heshima na kuishi na njia nzuri. Tunaona haya sana tukipata our gold medalists, our champions, ambaye walisaidia Kenya na kuweka Kenya katika world stage, uzeeni wao wakiwa na tabu, hata hawana chakula, hawana nguo, watoto wao hawasomi. We want to encourage our athletes and other sportsmen and women to endeavor to invest whatever they get from their successes and victories so that they can prepare for their future, because one day they'll get old, they will not be able to run, they will not be able to participate in sporting activities, but they need to live a good life that is commensurate with their station in life and the way they are known around the world. Mũthya mathaũnĩ ma kũtindanĩa kĩkombe kya CECAFA ya imwana ila syĩ na ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 18 nĩmathaũkwa ũmũnthĩ. Timu wa nthĩ ya Uganda nĩwakima South Sudan mbao 2 kwa vathei, nasyo imwana sya Tanzania syaemanwa mbao 1 kwa 1 na Zanzibar. Keki tamu hii, Sharifu Wilson Hamisi.